күндөтүк саныр ытыктыр кергенин агаларын, эхелерин, косэхелерин, убайдарын, тайдарын, каңалас улугун титарын хилегин бачоттаг олохтоого үле бетерене, үтүлэк фермер тыхайстыбатын тойгуна Михаил Семенович Григорьевы сеттон 5 сагын томдочу толору билөйүнен истиңник агардалиллер онна букурдыкетеллер. Кыхамнылах сыгының, үтө көмөң, өйө бүлүңин эйеқа барга мактылбытын тердебит. Улукка мударай сыгыңынан, үлелебит үлүскен үлагынан, жоон улуккунан биеқа барбытыгар колобур болагын. Ытыктыр кийбитигер кыржыга беринмекке, барыбыт тапталыгар гуттанан өссө да огоннук жоллокту колорор горбагарабыт. Дробай болген керени керехелиллер кергене Ульяна Степановна оғылыра, кейіттере, күтеттере, сеннере, қос сені, балтта онна сен бұраттыра. Бүлі ұлуын 200 күйлететтен түріттәк, тылғыныға олыра тапталлақ ағаларын, әхелерін үлі бетеріне, Василий Иванович Иванову бұғы сүрбәс күнігер сәттуын 5 саан толыр бүліуінен істіңні кәғаддылан ұруй айқалтылларын әтәлдер. Оғыс аскыттан оғыс мұнның муғалыр болу құттан үләттен чағайбат болу лаппытын. Үліқметағы техникумға электрик едетін ұлан 1976 ғылттан күн бүгінігі дері үтіе собастақты күлелен кәлін. Аллаға дені терінен әр кейер әлләғі, қағайын қайғаллағы, сон дұрдабыт, қалын қаққабыт, әренер әр кеммет болан кәлін. Утумус алгыр үй согону улатынаран атактыргар туруран сиен оголор жагархай күлүүлөрүнөн арыялланан кинилер сылас сыяннарыттан истиң тапталларыттан эдердер чимненен тургун тубустун үйөң ухаатын олоккор тардыгын күйүрдүн бийге ийген ис сүрөктөн күйүскө таптыбыт сырылатчы сыллыбы дилер тапталы макталы кытта кергене оголору сиеннере. Ирата сылжан аттаны Идирас кырдауга нургун Күнгияки Ah.
Күндіттен күнді түріппіттер бітін, әбелек әхевітін, саңаспытын Татьяна Прокопьевна, ұбайбытын Петр Петрович Платоновтары ғыл болын олар бұқыт үяңардағы бүлі бүтінен, еті істің әғарды әрчіме, ұруй ұлуыта, алғыз артчыта барыта бүгін әхеқан анарден істің әлжеттерін ұйталар. Бағарабыт кіржері білімет жеген тұруқтақ, ұғынлық жаллақты қолар ұрғытығар. Бейеқе оғылыр ғытығар, сенлер кетігер, аймақтар ғытығар, үті сүбәғі тамағыт, еті істің сұғыңыт, тапталғыт, құру қолығыр бола тұрдыңнар. Үгіз үйірі, үті, ел әйге әңірдестін, таптал, ийі ғуспақтатынден алғыз бағын сұйылылар Москваттан жүгіскайттан оғылыры, сенлері, жүгіз жонлары Платоновтар, Кирилловтар. Өрдөр көрдөм мен түс бүтүн түбе энере энмигин күйдөктө берекке Эрги торатым үрдүгү дебейдим энерен курудук энерен курудук аргыста боламмы Жылдары тұратым, қардары ұлларыдым, Әнере, әнердеқ, әнере, әнердеқ санғар сұстамы. Аналы ден жылға ден, бәрі біттедім мен. Аналы ден жылға ден, бәрі бітті жылға ден, әлмегін берек. Күндітік саныр таптыр кергенігер ағаларығар, тапталлақ әхелерігер, ұбайдарығар, Сақыр Республикатын айылға қарысты бұлын үтуелек, бочуотта, хулеете, бетерене, Российская Федерация бұлдың қайыстытын туйгуна, Сунтар әлгейтеттен төріттек, Владислав Парфинович Александровка, Сеттон Сантом тұтчы толбуд, Кәребелі күнінен іс сүріктен иен тұран үйрінік сетер иерек тұллар әтелдер. Биһиги жекерген биге акылаата эрелле хэркине, калынка кабыт сондур дабыт эн буулагын,
Ақсабат кығам нен болғымтын хені ес сүрәктен мақтана бұд. Бір бұтын күн бүгінге дере ағалы амарақ сығанғынан тулалы ұғыттуы сәджаргар, сүйектәғ бейбет сүгірен тұран бағыба бастыңын мақтал маңытын әтебет. Өсі дәуір сылларға чөл олығы тұтуған кәргенен оғыларың сиендерін тапталларға ұйдаран оғын жолла қолығы олырғығыр бағарабы дейлер. Истің әғаддені күтті Иета Мария Петровна, кәргене Наталия Николаевна оғылары күтуеті, кейіте, сиендері, бір аттыра, балқылыра. Барыларын көміскүр, араңатчылыр аналлақ, амарақ ағаларын, әлеккей әхелерін, Сықыр Республикатын олық жағы коммунальны қайыстыбадын бачоттақ үлехіте, ғорнай ұлуғын олық жағы коммунальны қайыстыбадын сайдыдығыр қылатын әхін бәленін нағарадаламыд үлебетеріне Василий Николаевич Текияновы 6-10 сағын долар үрігінді ғубілуінен етейдік істіңнік әғірделейлер баға сана басты мүмкінеке анылар. Әйігін тұла мәлде қамсағын имсәхін, күйігас қотугас қорсын сана барыттан үйеребет. Бағарабыт сен оғыларың кіріқсібілләғ үтчет бола ұладаларығар. Кергеннәе кәлбет кейіт, күтөт, кәскілләғ кәрене ұлықтуларығар. Аймақ жының алтығыттан астына білсеғеттен бірге болаларығар. Дұрубай жолуғ бол күндік ебеттен үс сүрақтан әтелілер тапталлақ елергер. Кергені Олимпиада Васильевна, оғылыры күтуеттері сиеннері, әбелері Батюшкина Евдокия Васильевна, аймақ біле жонныры. Kerete, tolodu, tohtodu, eder sa serene.